Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Amen mpingo. Amen. Mbuye alemekezeke. Chigawo chino cha madzulo pamene tikhale tikuyenda ndi buku la Ezekiel chapter chake cha nambala 1, ndipo tikhala tikuyendabe kumvesera zimene mtumiki Ezekiel anaona monga mwa masomphenya, ndipo mbale amene mumatiwerengera mufika pafupi kuti tipitirize pamene tinalekezera. Mu buku limeneli chigawo chino cha madzulo tiphunziramo uthenga wa chiyembekezo m'dziko laweni. Uthenga wa chiyembekezo kudziko laweni. Uthenga wa chiyembekezo adawunyamula Ezekieli chifukwa masomphenya onse amene tikuwaona ankalalikira mtumikiyu ku dziko la eni yake. Ezekieli anabadwira ku Yerusalemu koma kufa anafera ku Babuloni. Ezekieli anali ndi mkazi wake koma anakumana ndi zovuta kuti tsiku la imfa la mkazi wake dziko lidamulesa kuti asalire, ndipo sanalire mpaka pamene mkazi wake anayikidwa. Kutumikira Mulungu kunali ndi zobetchera zazikulu zimene mtumikiyu anakumana nazo. Kulola kuti aone zazikulu za Mulungu zimene adaziona pokhala ku mtsinje Kebara sizidali zophweka kwa mtumiki, chifukwa iyeyi anali mneneri oona masomphenya, ndi mmodzi mwa atumiki oyambirira kuona kumwamba ali dziko lapansi. Ameneyo anaona zina mwa zipinda za mmwamba, angakhale kachisi amene mpaka napano sanamangidwe kuthupi koma ku uzimu anamangidwa. Iyeyi anamuona mpaka na akudziwa chiwerengero cha makona akachisiyo koma mmwamba, chifukwa ankaona masomphenya. Ezekieli amapezeka m'dziko la Yuda koma pa nthawi yomweyo amapezeka m'dziko lina lapatali ndi iyeyo. Masomphenya Ezekieli ankaona zinthu zolekanalekana koma zazikulu kwambiri zimene zimampanga Ezekieli payekha kukhala mtumiki koma wapaderadera. Tsono lero pamene tikuona za mkuluyu otchedwa Ezekieli, timapeza kuti iyeyu m'masomphenya onse amene adawaona m'buku la Ezekieli anaona masomphenya okwana 6, a 7 amakhala osakhazikika. Mkulu ameneyu anaona masomphenya a ukulu wa Mulungu pa Ezekieli chapter number 1 4 mpaka 28. Masomphenya achiwiri anaona mipukutu kapena kuti zolemba zokugwa kuchoka mmwamba. Masomphenya achitatu adaona plani ya Mulungu ili m'masomphenya. Iyeyi anaonanso masomphenya
a Yerusalemu koma wamwamba. Masomphenya a nambala 5. Iyeyi anaona masomphenya koma amafupa. Musayiwale nkhani ya masomphenya amafupa mchigwa imene anadziwika nayo kwambiri, imenenso anthu ambiri amamudziwa nayo, ndi ya gwebede mafupa kuchigwa. Imeneyi ndiye nkhani imene anatchuka nayo. Itakhala kuti ndi Abramu ndiye kuti adagulitsa kwambiri. Ngati munthu amalidziwa buku la Ezekieli, amalidziwa chifukwa cha masomphenya agwebede mafupa mchigwa. Amen. Anthu akufa ambirimbiri, koma akuti anaona mnofu kubwerera pa mnofu, mafupa akubwerera pa mafupa anzache. Zidali choncho. Koma pa mkumano wina mene tinali nawo ndi anzathu oyendesa chipembedzo cha Satana, nkhani imeneyi idakambidwa kufunsa mafunso kochokera kwa Daudi Anusa, ameneyi anali Nigeria, kwawo ndi kumusi kwa Kadu State, ndi Nsilamu koma ndi 33 degree Satanist. Anafunsa mu msonkhano wa Satana kufunsa kuti udali kuti mulungu wathu kumlwanga Lucifer pamene Ezekieli ankaitana mafupa mchigwa kuti akasonkhane. Lucifer poyankha anati kuchoka kwa mulungu kuli zinthu zambiri zimene zinandipulumuka. Kayankha kuti chani akatero? Kuchoka kwa mulungu. Nkhani mukangonena za mulungu inu Daudi Anusa, ineyo pali zinthu zambiri zimene zidandipulumuka. Pamene pa Lucifer ankatanthauza kuti kunena za mulungu ali ndi zinthu zina zimene anapanga zimene ineyo ngakhale Lucifer sindimadziwa kuti amapanga bwanji, amaganiza bwanji, anazipanga motani. Chimenecho chinkatiwululira ife kuti ndiye kuti ngakhale Lucifer akuvomereza kuti mulungu ndi wapadera. Amen. Ndiye kuti mulungu ndi wapacha, ndi wapadera. Mulungu timampembezayi ndi wapadera ndithu, chifukwa ngakhale Lucifer akunena kuti pali zinthu zambiri zimene iyeyo zidampulumuka. Anafunsidwa funso limeneli mobwereza kuti mwina apange explain, afotokozere chimene chinkachitika kuchigwa pamene Ezekieli adaona na mtindi wa unyinji wa mafupa utasonkhana pachani pamodzi, ndi pamene fupa linkachoka kwina kupita kwina. Mosakayika konse, Anusa ndi chef. Anusa ndi weta pa msonkhano wa Satana. Ikaphedwa nyama ya munthu amagawa ziwalo, ndi yeyo Anusa. Mukhoza kupha munthu pamalawi pano kuti amene mumudya. Anusa ndi amene amabwera ndikuona kuti kodi mwendo upita kuphwando liti. Ndiye kuti thupi limodzi la munthu silingadyedwe mu msonkhano umodzi. Mwina mutu ukhoza kupita ku Portugal, myendo ipita ku Argentina, kuli mwambo wina wake kumeneko. Tsopano ku America hata kungopitisa nyama ya thako yofewa nkupita naye kumeneko, malingana ndi akuluakulu amene akukumana kumeneko. Ndi distributor waziwawo ndi Anusa. Ndi fusoli ankafunsira kuti munthu mmodzi anatha kugawidwa mayiko 7 koma kutali. Ndiye chimene ankaona uyuyu ndi chani. Anusa ankafunsira kuti fupa lina la munthu lili ku Argentina, anakalipereka ndi yeyo linadyedwa. Fupa lina la munthu lili ku Mexico, anakapereka ndi yeyo linadyedwa kumeneko. So pano ichi chankaona ichi
madala tatifotokozereni zinakhala bwanji kuti namtindi wa mafupa obalalika achonchi akasonkhane paja pamodzi. Lucifer kuyankha tsiku limenelo anangonena kuti pali zinthu zambiri zimene ineyo zinandipulumuka. Kodi zikumveka namu? Mwanjira ina ndilibe yankho kuti kodi kamwambo kameneka kanayenda bwanji. Koma mu statement yake Lucifer amanena kuti anali masomphenya koma zimene Mulungu ankamuonesa Ezekiel ifenso timamvanawo phokoso. Ine nimafuna mumve statement imene kuti chimene Ezekiel adachionachi tsiku limene lili udali mwambo wapaderadera waukulu wakuti ndi masomphenya munthu umaona ineyo awa wasangaone. Ine ndikoza kumamva phokoso akazanga phokoso limene osalimva chifukwa amene wani masomphenya. Koma the unique ya masomphenya awa ripoti lochokera kwa Lucifer akuti masomphenya oona Ezekiel iyeyi gwebede Lucifer lakuti amamuta. Taganizirani kwambiri chinthu chimenecho mpingo wamwe muchiganizire kwambiri. Ndi masomphenya ndibwerezi kuti masomphenya akhoza kumaona ayaya ine masomphenya osaona yeti koma anthu tili pamphasa imodzi. Kodi zikumveka zimenezi? Nyumba imodzi mpando umodzi ndichonchonso ine ndikoza kumaona masomphenya kuno achecheda anga osaona koma mpingo tikuthandizana kuyendesa. Kodi zikumveka zimenezi? Koma ine kuona masomphenya amene osamva kankhani kake sikachilendo kakudusa soko nkuja kumama wakuja timanena kuja kuti ena ana athawa koma wina adasala pati pomwepo. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye pano tikumpeza kuti uyuyu amenewa ndi malipoti. Nitakuuza ni chinthu ichi mukapita ku chipembedzo cha Satana kuli kafukufuku amene bungwe la sataniki limapanga wani baibulo limudziwe amalisanthula amalifukula. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye mamembala amene mumapanga bungwe la sataniki okwana 24 amene amayerekezeranso kuti ndi ma 24 elders. Gulu limene lolo la chipembedzo cha Satanalo sadayikemo mphepwa. Kodi zikumveka mukapita ku 24 elders mukapeza anyamata amene anapanga maphunziro azipembedzo ameneyo simungamfotokozere kanthu za 7th day iniyo aja inekenu mukunama anayikumba kuchokera poyamba mpaka pamene ili lero ndipo amaizonda ndipo amadziwa chilichonse chimene 7th day imapanga za chilungamo amadziwa zimene 7th day ikupanga zimene zimabwera ndi iwowa. Mukagulu kameneka ndi mmene mumatuluka ena ajatima wamva kuti ma Jesuit kazi kumveka kale amene wawa amakhala ku panelo imene icha. Sopano kumeneku amapeza munthu amene amakhazika kukhala Nsilamu ndipo mukapeza ngati achina Edward Anusa ndikukuuzani pano pawo ndi mashehe ndanyamata kuti kulani iti akupasani makulani onse amene alipo komanso mitundu yonse ya zipembezo zogawana za mchisilamu. Kodi munena za Suni, Kadiria, Sukuti, zonsezi Mashia, ziphunziso zonse zimenezi amazitenga ndi kuphunzira nkufika nazo. Muli ma elders yena amene mmene mumu anangophunzira za African culture. Kwathu kuno anafika, kunyawa anapitako, kujando anapitako, amadziwa kuti mukati manganje mukunena chani, mukati gule wankulu mukunena chani. Anapanga kafukufuku yense amenewa amakhalako ndipo baibuloli amalifotokozera ndi kudziwa mfundo zokhazikika zimene zapanga chipulumutso. Cholinga chawo ndi kuti chimene chili choonacho azichichotsa kapena kuchibisa kuti anthu
adzigwira pambali. Kazikumveka zimenezi? Amene wawa amakhala ngati mmene muchitira kuti gulu la asilikali likudziwa kuti katundu na akasinja Malawi Defense Force imabisa kumvera. Ndikungoyerekeza. Amen. Ndiye iwo akufuna kuti nkhondo iyi Malawi Defense Force imenye yopanda kasinja. Ndiye kuti ayenera kupita kumvera kuti akabeja akasinja. Nthawi ya nkhondo Malawi izakhale yopanda cha? Izakhale yopanda kasinja. Ndiye kuti azindikire mmene mwagona akasinja. Chifukwa chinthu cholungama ndi choyipa, zinthu zimene zini nkhondo. Uwu ndi moto timauphunzirawu, tikuuphunzirawu. Satana ndiyerekezi ndi madzi amene amayesesa kuti azizilise cha moto umene ndi chilungamochi. Ndiye awawa amakhala mkalasi, amalolera billion of dollars akhale atasunga padera just because akufuna kupanga research za timu iyi ya chilungamo imadziwa ziti. Ndi amakhala mu timu itiyo imene yoyo. Na mukafukufuku wakuti anthu amenewa amapezeka kuchokera ku madepartment onse, kuzipembezo zonse. Ndimakumbukira tsiku lina munthu uyu ankamutcha kuti Green Rams. Green Rams ndi ophatikizika mchikhalidwe chawo. Mayi wake ndi waku Africa, koma bambo yake anali ochokera ku Netherlands, analinso satanist. Tamverani, Green Rams palibe china chimene iyeyi amapanga ku chipembezo cha Satana kupatula kufuna kudziwa za chipembezo chimene timachitcha kuti Pentecost. Tazimumveka kale? Mukati Pentecost ndiye kuti mwayikamo mipingo yonse ya chipente. Uyuyuyu ntchito yake ndi kusanthula pamene pamachokera malilime. Kazikumveka kale? Pamene pamachokera malilime, mkulu ameneyi adatengapo ndalama za mthumba mwake ndi kutsegula kachipembezo ku Nigeria kamene kamatchedwa kuti Rema. Rema ndi mpingo umene udapotoza mipingo yonse kuphatikiza jina Assemblies akuluakulu mukwadziwa munomuwa, powapasa malilime kuti malilime akhale ochita kuphunzisidwa. Ndi kumene kudachoka kalasi yomamuuza munthu mmene angalankhulire cha malilime. Pa kuphunzisa munthu lipapa kumuuza kuti chimachitika ndi chani. Amamphunzisa munthu akayima kutsogolo kuti mulandire Mzimu Woyera. Muzikhala motani, flexibility yanu izikhala ya mtundu wanji, nanga lilime lanu muziliyika pati, nanga muzikhala mukuganiza chani kuti inuyo mulandire mphamvu yacha. Kodi sikumveka zimenezi? Inuyo mukaona kuti anyamatake ndi amene wawa, ndiye amasanthula zinthu zonsezi kuzika pacha pamodzi. Na mugulu la anthu amenewa ndi mmene mumapezeka anthu amene mukakhala pa msonkhano wa chipembezo cha Satana amatakutulusa mfundo ya ku Baibulo kuti muyikambirani. Kazikumveka zimenezo? Kodi Daniel anaona zirombo, ndi zoona kuti zirombo zija ndi maboma? Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye kuti ine ndisada kujoine ni inuyo kunoko, ine ndinayamba kumva zirombozi ndidakali kuchipembezo cha Satana. Eni yake akumazifotokozera kuti muone uyu anaona chirombo ichichi chikutuluka pansi. Kodi zikumveka? Anaona chikutuluka cha pansi. Inu mumanena zinthu zambirimbiri. Hayi ndi boma la America, hayi ndi Russia, hayi zambirimbiri ku zimene mukuziziwewe. Koma iwo acha amangonena pachidule kwambiri. Amanena kuti maufumu a dziko lapansi atakhazikisidwa padzafunika patuluke chipembezo chimene chidzalamule nawonso cha boma. Ndi chipembezo ndi chimene chidzatuluke cha pansi. Kazikumveka zimenezo? Kukafika pamwamba pakuti boma lili kale cha. Koma ife ophunzira Baibulo timaziwa zili.
zimene timatanthauzira malingana ndi vumbuluso limene tinalandira. Nangalawa wali ngati ndi vumbuluso lochoka kumwamba, koma amatenga kodi nyalugwe. Ineyo ndinadziwa kuti akati nyalugwe akunena boma lakuti, ndipo khalidwe limene nyalugwe inapanga mu boma ndi ulamuliro umenewo ndendende makhalidwe acha anyalugwe. Kafukufuku ameneyo ndi amene anapangisa kuti ifike nthawi ya mnyamata uyu wa ku Nigeria kumufunsa Lucifera kuti tatifotokozereni za Ezekieli 37. Inu munali kuti bwana wathu mulungu wathu Lucifera? Mmene mkuluyi ankasonkhanisa mafupa onsewa. Chifukwa ineyo ndikufunsapa ndikufunsira kuti fupa la uje ndinakalipereka ku msonkhano wakuti anadya kumeneko. Msana chinyopiro ndinakachipereka ku dziko lakuti anadya kuti kumenekoko. So pano awa akamanena kuti gwebede zimenezi zinkachokera kuti. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi pamene Lucifera amati pali zinthu zambiri zimene ine zinandipulumuka. Ameni mpingo. Amenewa ndi amodzi mwa masomphenya amene munthu uyu amene tikumutcha kuti Ezekieli anaona, chifukwa anaona masomphenya amene amakwana pafupifupi 6. Amen. Zimene zili zogwirika bwino. Musayiwale kuti ameneyu anaonapo Yerusalemu watsopano komanso kachisi omangidwa. Analinda Ezekieli. Amen. Kanthawi kena kake adaonereraponso masanje amene ankachitika pakachisi. Atazungulira kuseri adapeza kuti azimayi akhala paseri asonkha timitolo tankhuni. Kazikumveka zimenezi? Atakatola. Koma pokazungulira ulendo wachiwiri anakapeza kuti pomwepo pasonkhana azimayiwa ndi atsogoleri achipembedzo atapolamira kumawa kupembeza mulungu dzuwa. Kazikumveka zimenezi? Kanthawi kena kake mkulu yemweyi anazabwera ndi dzina lobisika limene m'Baibulo silitchulidwa la Tamuzi. Kazikumveka zimenezi? Amen. Anapeza anthu kukachisi akupembeza Tamuzi. Nkhani imeneyi mkatolika wina koma anapuma ku ntchito ya ukatolika, analowapo sataniki. Ku sataniki kunso anatulukanso Armando Dinamu. Adinamu Rumando anali wachipembedzo cha Satana koma anali wansembe. Anafunsako mafunso okhuzana ndi Tamuzi. Iye amanena kuti ndidayenda ku dziko la ku Afrika ndipo ndidakapeza chiphunziso chomanena nkhani ya mtanda komanso utatu umene akatolika timaukhulupirira kuti uli related ndi zogwirizana ndi Tamuzi. Kodi Tamuzi bwana Lucifera anali ndani wanu? Kodi zikumveka zimenezi? Tili limodzi kodi? Pamenepo ndesana chedwe anayankha kufotokozera kuti ubale wawo ndi Tamuzi unali wa mtundu wanji. Kazikumveka zimenezi? Ndi ankanena kuti maziko a dziko lapansi boma ndi dziko lapansi chipembedzo ndidayambira kutali kwambiri, kumene anthu akalekale ankayesa kumanga dziko lapansi kuchokera ku Afrika kunena ku Igupto. Kazikumveka zimenezi? Ndiye kanthawi kena panali mzimayi amene ankamutcha kuti Semiramis. Kuchokera kwa iye Semiramis ndiye panazabwera uyuyo amene ndikumutcha kuti Tamuzi. Ndisalekezere pomwepo panalinso munthu otchedwa kuti Nimrodi. Ndiye Nimrodi ndi amene ndidamupatsa udindo wakuti adzigwira ntchito ngati atate. Kazikumveka zimenezi? Zikumveka Ndiye yemweyu ndi amene ndidakamulumikizisa banja ndi Semiramis. Koma banja la kuseli ndi limene linakabereka Tamuzi. Nawo banja la kuselili
masiku onse 9 amene myezi yonse 9 imene Semiramis adali ndi pathupi pa Tamuzi panali chinsinsi, kotero kuti Tamuzi anadzaonekera ku dziko lapansi ngati mwana obadwa yekha. Mwakuona kumene amalowera? Mwakuona kumene ankalowera Satana? Tamuzi ndi mwana wa Nimrodi ndi Semiramis. Zikumveka Koma mkumano wawo kuti atenge pathupipa unabisidwa, ndipo Satana anachita chotheka palibe adadziwa kuti Semiramis ali ndi mimba, mpaka pamene mwanayi anadzangoonekera atazilimbika, wachira, wasamba bwinobwino, wachita geni, wamwaphala, basi pokaonekera kugulu anangokhala ngati kuti kwabwera mwana woti ndi wobadwa yekha. Mwaona nkhani imeneyo? Ndicho linga choti akupaseni Yesu mupanelo ya utatu uja obadwa socha yekha. So zimenezi amayankha kuchokera ku mafunso amene anthu ndikukuuzaniwa amachita. Ameni pingu. Ameni. Amen. Kutera kukuti ine ndime pano ndiziphunzisa zimene ndinkazimva ku chipembedzo cha Sataniki, dziko libalalika. Kazikumveka zimenezi? Chifukwa chakuti nchani? Ine ndi otembenuka mtima kubwera ku Chikhristu, ndiyenera kumvera mfundo za Chikhristu, ziphunziso za Chikhristu, ndi zimene ndimalondola. Koma mundileke ine nane ndinene zimene Satana ankandiphunzisa za nkhani zofanana ndi zimene mumanena ine, dziko libalalika. Amen. Koma zina mukazimva iniyo muzapeza kuti chikukhala ngati kuti chona ndi chikozokhala chiti ichichi, ife taphonya apo. Kazikumveka zimenezi? Amen. Ife taphonya pati apo. Amen. Koma ngati ana a Mulungu, chimene tikufuna kunena pano ndi chakuti uyuyu tikumumva panoyi ndi Ezekieli, anali ndi masomphenya ake, koma ngati chimene chidamupasa nyota kuti adziwike anali masomphenya agwebedegwebede mchigwa kuja mafupa analumikizana kuchoka kufupa lina kufika kufupa lina. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. Na Ezekieli paja panalinso pena. Kazikumveka kaya? Now, kuti tiyambe kuona mapu a dziko lonse lapansi kuchokera nthawi ya pulani ya mpingo mpaka pamene Yesu atadzabwerere. Mukamamulondola Ezekieli muziona nthawi, nyengo, masiku amene ife ngati ana Mulungu tikuyendapo, zimene mkuluyi adaona monga mwa pulani ya Mulungu. Musayiwale kuti mkuluyi anabwera kudzaona masomphenya mu nyengo yakuti Yuda wafa wauzimu. Amen. Kazikumveka kazimene? Sopano kutuluka mtumiki, mulaliki, mneneri mboma mwa abale amene afa ku chinthu cha uzimu, watumphukayo mumuyembekezere kuti amakumana ndi opposition ya abale yake omwe. Amen. Kodi zikumveka zimene? Zimenezi ndi abale yake omwe amene anali kumbuyo kuti Ezekieli mkazi wache wamwalira asalire. Kazikumveka zimenezi? Ndi abale yake omwe amene tsiku lina anabwera kuzampanga mute asalankhule chilichonse. Nthawi iyi Ezekieli usalankhule Ezekieli nkukhala pewo sata anali ndi matchalenji amene mbale ya Natani nawo anakumana nawo. Koma tadikirani, pakati pa masomphenya onsewa iyeyi akuyamba ndi masomphenya amu Ezekieli chapter number 1 amene tawerenga aja kuti mu nkhani yonse iyi munali masomphenya azamoyo zinayi. Kazikumveka zimenezo? Ndiye mbiri ikunena kuti mu mtambo wa moto uja, moyaka muja, mooneka ngati cheza muja, munatuluka chamoyo. Ndiye kuti chamoyo chilichonse chinali ndi nkhope zinayi. Amen.
Tsopano mumve pano. Mkulu uyu chinthu choyambirira muone kuti ndi mmodzi mwa abale amene tikupembeza naye ku uzimu, amene mungamufunse mafunso amene kumwamba kulili, chifukwa adaonako masomphenya akucha akumwamba, mopanda nkhala pakatipa, mopanda ndagwira yekha direct kukaona cha masomphenya. Kodi zikumveka zimene? Ameneyu anapezako mwayi ofanana ndi umene Yohane anaupeza pa Chivumbuluso chapter number 4. Mukukumbukira mwayi uja kuti kuchokera pa chapter number 4 kupita musi kupita pa chapter number 1, masomphenya amene ankaona munthu uja ankaona ali ku dziko lapansi. Tikumvana Koma chapter number 4 pali mawu akuchivumbuluso kunena za Yohane amene ananena kuti Yohane kwera kuno. Amen. Muipeza pa chapter number 4 mukawerenga verse number 1, number 2, number 3. Amen. Akumusa kuti kwera kuno. Werengani mbale wanga. Verse number 1. Zitata izi ndinapenya ndipo taonani khomo lotseguka mmwamba, ndipo mawu oyamba ndinawamva ngati lipenga lakulankhula ndi ine, anati kwera kuno. Khalani pasi mbale wanga. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Na mukamona Yohane wapa chisumbu cha Patimo ali ndi zofanana ndi zimene anaona nda Ezekiel. Amen. Mukapeza kuti zinyama zimene muzione pano Yohane wapa chisumbu cha Patimo anazitaniso, anazionaso. Ndinu mbona nyamata iti sitimawerenga Bible yeti mukamamva ngani ya Samoyo Sinai mumazimva kuchokera kukamwa kwa aneneri angati awiri. Neneli woyamba Yohane, wachiwiri ndiye kuti tinena kuti woyamba ndi Ezekiel, wachiwiri ndi Yohane, malingana ndi order yamene Bible linalembedwera. Kodi tikumvana namu? Now muwaope muchite nawo mantha anthu amene anaonapo kumwamba mmene kulili, mwasiyanise ndife amene mavesi awiri atatu. Kodi zikumveka namu? Amen. Musazayerekezere amenewa anapeza chinthu cha mtengo wapatali, chifukwa udindo oonapo kumwamba mmene kulili ndi chimodzi mwa chimene Lucifera anachiyika pa zinthu 10 zodalilika zimene safuna kuti munthu aziuza anthu ku dziko lapansi. Amen. Ndi mmene kumwamba kumaonekera. Kazi kumveka zimenezi chifukwa the beauty ya kumwambako mmene ilili, brightness yake, maonekedwe ake, mmodzi mwa munthu amene waona direct safunanso kubwerera mbuyo pa zinthu za Mulungu, ngakhale mutazunza bwanji chifukwa waona. Kodi zikumveka zimenezi? Watani ameneyo waona kuti umumu muli zinthu zabwino. Kodi zikumveka zimenezi namu? Now uyu ndi mneneri, mmodzi mwa aneneri ofanana ndi Ezekiel amene anaonako kucha kumwamba. Na mukapeza kuti tsiku limene iyeyi ankaona masomphenya ali pa mtsinje wa Kebara pamene kumwamba kumatseguka, anachitidwa welcome ndi chilengedwe cha Mulungu. Amen. Moto, mabingu, mphenzi komanso mtambo unaonekera kumwamba kuja. Ndiye mmene momo muchifunga chimenecho cha zimene zizi ndi mmene sopano mumatulukamo zamoyo zingati zinayi. Amen pia. Ndiye kuti ngani imene isopano tiyambeni kulowa kumalemba pa buku la Ezekiel pacha, ndiganiza kuti tiyambira pa 4 panja kupita kumuseri. Tiyena alo male wanga. Verse number 4. Ndinapenya ndipo taonani mkuntho wa mphepo wochokera kumpoto, mtambo waukulu ndi moto ofufusika mmwemo. Ndipo zungulira pake padachita cheza, ndi mkati mwace mudaoneka ngati chitsulo chakupya mkati mwa moto. 5. Ndi mkati mwace mudaoneka mafaniziro a zamoyo zinayi, ndipo maonekedwe awo ndiwo anafanana ndi munthu. Tamverani. Amen.
Bible likuti mmene kumwamba kunatseguka, amen, ndinaona kukutuluka zamoyo zingati? Zinayi. Amen mpingo. Nkhani yokhuzana ndi zamoyo zinayi ndiye kuti wina amene anayilankhulapo ndi Yohane. Zikumveka zamoyo zingati? Zinayi. Koma musapange mistake, zamoyo izi si zimene Daniel anaona. Amen mpingo. Daniel akuziona zikutuluka pa nyanja. Amen mpingo. Si zizi. Amen mpingo. Chifukwa zimene Daniel anaona ndi mafanizo chabe oyimira maufumu. Pamene izi anaonazi ndi living creature, zinthu zokuti zilipo, existed as I'm talking. Kazi kumveka kaya? Zamoyo izizi kumwambako ziliko. Amen mpingo. Amen. Ndiye kuti zinalipo zingati? Zinayi. Timvane pano ana Mulungu. Kodi nambala ya zamoyo zinayi following ngwachani mungodya zinayi za dziko lonse lapansi. Ndiye kuti amenewa ndi ma representative amene adzakhalepo kuonesera chikhalidwe cha Mulungu kuchokera for the word go mpaka pomaliza. Amen. Kazi kumveka kaya? Kuchokera tsiku limene Mulungu anati ndalenga makosanawa ndi oyimira nkhope ya Mulungu, khalidwe cha Mulungu makona anayi a dziko lonse lapansi. Timvane pano. Nkhani iyi kuchipembedzo cha Satana si nkhani wamba. Amen. Iye amanena kuti ndiwondiposa mphamvu chifukwa ali ndi zinthu zimene ineyo ndilibe, ndipo ndinakanika kukhala nazo pamene ndimagwa. Kazi kumveka kaya? Tamverani. Anakwanisa kukapanga kampeni ndi kukoka koyena anyamata zikwanje ndi kutsika nawo kudziko lapansi. Kazi kumveka zimenezi? Amen. Azikwanje acha anaenda nawo ndikubwera nawo ndikuzoyamba kusokoneza dziko lapansi. Koma zinankanika kupezapo ngakhale kukopa, ngakhale mchira wache uja mumaumva pa Chivumbuluso chapter number 12 kuti unakaguza gawo lina la theka la angelo, 1/3 ya angelo pakugwa atakanika nkhondo. Mchira umene uja sunayerekeze ngakhale kukasunzumira kumene kunali zamoyo zinayi. Amen. Chifukwa amene ndiye Mulungu muchilengedwe chake. Amen mpingo. Kotero kuti amene waona zamoyo zinayi waona Mulungu muchikhalidwe chake, waona Mulungu mupulani ya chilengedwe cha dziko lapansi. Amen. Waona mphamvu ya ulemerero wa Mulungu. Mundimvese pano. Mukamamva nkhani yokhuzana ndi masomphenya ana Mulungu, don't underestimate kapena kuiyerekeza ndi masomphenya akuti naona nkhuku zili pamwamba pa bulangeti. Tati uwononga nkhani ya masomphenya panopa sopano munthu alibenso chidwi kumamva nkhani ya masomphenya. Sinanga zimene ndikuwauza ine anthu. Naona masomphenya amene naona kuti ndili ndi malo ndi aliyesa asonke 500 basi tonse tizakakhala ku country. Ndinaona masomphenya kumene koko ndi Goshen, basi tikakhala ku Goshen. Zikugwiriza tikuona. Koma mukamva nkhani yokhuzana ndi masomphenya amene anaona mkulu ndi aneneri ena ndi atumiki ena ankaona zimene Mulungu ankafuna kuti adziwulule kaye ku dziko lapansi, kuti munthu asazasowe kapena azasowe chowiringula pamene azizaweruza. Adzakhale kuti Mulungu wazifotokozera mmene iyeyo alili. Amen mpingo. Kuti tikumvana pa. Ndiye mkulu iyi Bible likuti anayamba kuona masomphenya. Ndiye Bible likuti anaona zamoyo zingati? Zinayi. Amen. Zikutuluka muja mwamba muja.
Kodi tikufana namo? Amen. Mbale uja wanditawa wina koza kutenga Bible kuti ayambe kundiwerengera. Aha. Nabenya ndipo naona ni mfungo wa pepo wochokera kumpoto, mtambo waukulu ndi moto wofukizira mwene, ndipo zungulira pake mudachita cheza, ndi mkati mwace mudaoneka ngati chitsulo chakupsa mkati mwa moto. Verse number 5. Ndi mkati mwace mudaoneka mafaniziro a zamoyo zinayi, ndipo maonekedwe awo ndiwo anafanafana ndi munthu. Verse number 6. Yesu anali nazo nkhope zinayi. Yesu wa iwo anali nawo mapiko anayi. Verse number 7. So tamvera. Bible likuti maonekedwe azamoyozi anali ndi maonekedwe ngati munthu. So ndimafuna ndifotokozere pamenepo. Anaonayi si munthu ayi. Amen. Koma akunena mayimidwe amene zinthu zidayimira zidayima ngati Amen. Zikumveka So pano uyuyu si munthu koma zinayima ngati munthu. Amen. Chimene chikulesa kuti zimene zizi si munthu ndi zimene muzipeze pamene papa maonekedwe acha. Zikumveka kuti Bible likuti chinali ni nkhope zinga. Kodi mwini wake wa mutu umenewu anali ndani? Amen. Amen. Anganene kuti nango muitanako ije ni chomba nkhanga kuti chingokhalapo ndachitana ndine. Nango muitanako munthu kuti adzakafa kuti Bible likuti zamoyozi zinali ni nkhope zingati? 4. Amen. Nkhope yoyamba akuti imaoneka ngati chomba nkhanga. Nkhope yachiwiri ng'ombe. Zikumveka Nkhope yachitatu munthu. Yachinayi mkango. Kodi tili limodzi? Amen. Amen mpingo. Ambuye akudaliseni. Tsopano tiyeni mpingo wa Mulungu tiyambe kuona kuti masomphenya azamoyo koma zingati? Zinayi. Koma chilichonse mwa zinyama zinayizi chinalinso ni nkhope so zingati? Zinayi. Amen mpingo. Chabwino. Masomphenya amene Ezekieli anaona inuyo mwayambire pa nkhope ngati munthu. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Anali ni nkhope ngati nkhope ngati munthu pakati pa dziko lapansi. Amen mpingo. Ndi akuti nkhope ina kwinako amaoneka ngati chomba nkhanga. Amen. Kodi mapapeza? Tiye taziwerenga. Ndi verse number chani? Verse 5. Tiye nayo ni verse number 5. Mkati mwake mudaoneka mafanidwe azamoyo zinayi, ndipo maonekedwe awo ndiwo anafanana ndi munthu. Verse 6. Ndi yense anali nazo nkhope zinayi, ndi yense wa iwo anali nawo mapiko anayi. Verse 7. Ndi mapazi awo anali mapazi owongoka, ndi kumapazi awo kunanga kumapazi kwa mwana wa ng'ombe. Basi taimani pamene. Kodi zikumveka namu? Ndiye ndimafuna mubwerere mbuyo. Ndiye tizilondola mmene akuonekera tipeze kuti kodi anali munthu chifukwa pakutchulidwa mapazi koma maonekedwe a mapaziwa ndi phazi la munthu. Anamu ndi phazi la munthu. Phazi la munthu limaoneka ngati la ng'ombe. Ndiye kuti abwerekera dzina la phazi lowongoka koma maonekedwe aphazi ngati Amen pingo. Zikumveka kodi? Ndiye kuti chimene muchipeze muzamoyo zinayi zimenezi ndi chilengedwe chosasanthulika cha Mulungu amene tikumpembeza. Amen pingo. Inu ndine timalambira ndi kupembeza Mulungu osasanthulika. Amen pingo. Kodi zikumveka izi? Si bwino
kuzinamiza kuti ndimapembeza pamene ukudziwa kuti chinsinsi chakupembeza kwako chagona mchinyengo. Tikumpembezayi ndi wosasanthulika. Amen. Ana Mulungu tiphunzire kuopa Mulungu. Ngati sitidzaopa Mulungu ndi kunjenjemera m'maukulu ake, tidzampembeza ngati mtsogoleri chabe wa chilengedwe. Tsopano uyu si mtsogoleri chabe wongolenga kumwamba, ayi akuposera pa pulani ya mayalidwe a mtambo, amaposera pa pulani ya mayikidwe aumbidwe adzuwa, amaposera za mmene adayikira nyenyezi. Uyuyu amaposa mmene anayalira nyanja. Chilengedwe chake ndi chosasanthulika. Uyu waona masomphenya ali totally disorganized. Verse number 5, mundivomereze. Totally disorganized. Verse 5. Amen. Ndi mkati mwake mudaoneka mafanidwe a zamoyo zinayi, ndipo maonekedwe awo ndiwo anafanana ndi munthu. 6. Ndi yense anali nazo nkhope zinayi, ndi yense wa iwo anali nawo mapiko anayi. Ndiye tiyambire pakuti aliyense anali ndi nkhope zinga? Amen. Ndiye akuti aliyenseso anali ndi mapiko anayi. Amen. Kodi zikumveka, eh? So tioneni kuti anali ndi nkhope zinga? Zinayi. Kusasanthulika kwake kwagona apa. Tiyeni muyambe kuona nkhope zinayizi zinali zooneka bwanji. Ndiyense anali nazo nkhope zinayi, ndiyense wa iwo anali nawo mapiko anayi. 7. Ndi mapazi awo anali mapazi owongoka, ndi ku mapazi awo kunanga kupazi kwa mwana wa ng'ombe, ndipo ananyezimira ngati mawalidwe a mkuwa owalitsidwa. 8. Zinali nawonso manja a munthu pansi pa mapiko awo, pambali zawo zinayi. Kani itu ndiyovuta. Kodi zikumveka namu? Tikumvana kodi masomphenya we? Amen. Amen. Kuti sikhala overnight. Amen. Mukuyimva kwa mankhani mukapeza kuti ali ndi mapiko angati? Anayi. Koma at the same time tikumva kuti kunsi kwa mapiko kunaliso chani? Ali kutiso kumene kuku antchito yanji. Ndiye kuti oonayi muyerekeze kuti munali inuyo mukuona chimene chichi. Awatu ni masomphenya. Iyitu si nkhuku dalota nkhuku ziwiri zidalowa nyumba iya. Masomphenya awasamasiwera. Mumuganizire kuti munali inu mukuona chinthu ngati chimene chichi. Amen. Munga mwemazi. Inu mukanabwera lero siku la Sabata kuchalichi. Kukanakala kujumba kumango kudubuka ndauna malusa. Kodi zikumveka namu? Amen. Chifukwa Bible likuti nkhope zinali zinga? 4. Mapiko 4. Koma kuti kunsi kwa mapiko kunali socha? Manja. Koma pansi pakepa panali mapazi koma owongoka straight. Kodi zikumveka? Koma mapazi wakutanalacha? Koma makosana mukafika kumapazi a straight muchita chidwi kwambiri, mukapita kuntunda kwa nkhani imene. Chifukwa mapazi amenewa anayenda mosapambukira kulamanja kapena kulacha? Kulamanze. Ndipo akuti phazi linali cha straight to the point. Musayiwale kuti maulendo okwanira 18 m'Baibulo phazi limayimira uthenga wabwino. Amen pia. Kodi zikumveka namu? Phazi limayimira cha uthenga wabwino. Ndiye kuti pano tikufuna phazi tikuliona Ezekiel koma lacha la straight point. Ndiye kuti likunyamula ni phazili kulika ngawo loyamba ndina fotokoza lija kuti mukati moto mukunena za chilungamo cha Mulungu. Amen. Ndipo uthenga wabwino kumene Mulungu akuti tiulalikire ukuyenera kukhala ndi zigawo koma zolunjika zosapambukira kulamanja kapena kulacha kulamanzere. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. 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 Mapasi ngati munthu mwachiona etiye mbale wanga yamba kupitiriza.
Verse number 8. Zinali nawonso manja a munthu pansi pa mapiko awo, mbali zawo zinali. Ndipo zinayizi zinali nazo nkhope zawo ndi mapiko awo. 9. Mapiko awo analumikizana sizinatembenuka poyenda. Mwamva nkhani iyi tayika ndi pamene ndiyakuti mapiko aja mbale wanga sikaipa ipo basi. Kuti zimveka tambasula manja ako panga chuchi. Mukundiona pano? Mukuona pano? Ndiye kuti ukuso kuli wino. Wapangaso cha follow. Agundana ta follow onse apanga chonchi. Kodi sikumveka na Mungu. Ndiye kuti mmene mapiko agundana chonchi. Ndiye kuti pansi pa mapiko pali manja ayima attention chonchi. Koma manja mutu. Kodi sikumveka na Mungu. Amen. Amen pia. Ndipo sopano mukuyamba kuona masomphenya aungwiro wa Mulungu ndi dongosolo protocol and order ya mmene kumwamba kulili kumwamba zinthu zake sizachisawawa. Kaya kumva kaya munthu. Amen. Vola chichewa munthu anesiye kumva kalika sizachisawawa za kumwamba ayi. Amen. Zongota kubwera pamene pa basi good morning, muli bwanji? When God come, pamene Mulungu azabwere. Ayi. Kodi sikumveka zimu? Achewa nuka. Chizungu cha ntchito yake. Apapa ndi protocol ndicha? Protocol ndiona. Kodi sikumveka na Mulungu? Ezekieli ali njenjenje musinje kebala sindi kuziwa kuti ayaya Ezekiel anali ali kuti. Kodi sikumveka zimu? Fo nkulu akuona zinthu zimene chibadwire sazazionapo koma sopaliba adzaoni koma akuona dongosolo la kumwamba. Kodi sikumveka na Mulungu? Tamvera manja alumikizana dzanja ndicha dzanja linzachi. Tadikirani pano ana Mulungu nditakufotokozerani. Kawiri utumiki wa Mulungu it's a power of network. Yochokera kwanda kwa Mulungu. Amen. Ndipo utumiki wa Mulungu ndikupasirana pamene mukupanga zinthu za uzimu. Pamene phiko ndi phiko likulumikizana tikutanthauza kuti anthufe ndachikhulupiriro cha Mulungu Atate mmodzi. Sopano akati atambasula mapiko chonchi wina ndiye wafunya. Mwayona kani mene? Amen. Sikumveka kodi? Afunya mwaziwo ajajombalirwa. Abwera kutali chini. Afunya manja. Sopano mmene mwafuna manjapa apa mwapereka gapwa. Chiduse apa ndesindi kuchiziwa. Amen. Kubwera muja mumpingo chifukwa umodzi wanu wakulumikizana umalepera kupereka mpata. Ezekiel akuona ngati chinthu chimodzi koma zinthu folo zalumikizana ja. Amen mpingo. Amen. Mpaka pamene anthu tidzatumikire mwalumikizana. Pamene muzakhale mbanja lolumikizana. Pamene muzakhale pa utumiki olumikizana. Pamenepo muzadziwa tanthauzo la ulemerero wa Mulungu pa mpingo, tanthauzo la ulemerero wa Mulungu pa banja pano. Amen mpingo. Kodi sikumveka isi? Tiye mbale wanga tizinsata nkulu amene. Verse number 9. Inde. Mapiko awo analumikizana sizinatembenuka poyenda. Eya. Chilichonse chinaenda ndi kulunjika kutsogoloko. Zikumveka kodi anamu? Bible kuti mapiko awo analumikizana koma sizipapanga mistake yotembenuka poyenda. Amen pia. Amen. Kodi zikumveka? Anzanu aja munayamba nawo kutumikira ali kuti anatembenuka. Anzanu aja ankaiba bwino ali kuti anatembenuka. Halaliki aja ankabangula pa Malawi ali kuti anatembenuka. Aja ankaiba mwantetemi adzana ali kuti anatembenuka. Asungu anachisozera aja ankapita kumapiri ndi kumakapemphera atadzazidwa ndi Mzimu Woyera ali kuti
anatembenuka. Haja ankakhala mbanja lao ndi kumapanga mapulogalamu akusala kudya, akulunjika ku chilungamo cha Mulungu na akweza ulemerero wa Mulungu mbanja lao. Ali kuti anatembenuka. Koma Ezekieli akuona maonekedwe akumwamba amoyo anayi akuyenda chopita kutsogolo, forward ever, no retreat, no surrender. Whatever it is, kodi kuli dzanje zinyama izi zinapita chitsogolo. Whatever it is, kodi kuli chani kutsogolo kwao zinapita chitsogolo. No matter what it comes, iwowa sadapetire, anaponda paminga kuyenda mustepe zao akupita chitsogolo, chifukwa amayenda pa direction yochokera kumwamba. Sikanthu kena kakukubwereresani mbuyo. Anthu tikuyendera mapulani ndi dongosolo la zipembedzo zathu, ndiye pamakhala kukhumudwa, chifukwa mfundo zimene tikuyendesera chipembedzo zikuchoka kwa anthu. Ndiye za anthu zimakayikisa, zimatopesa, zimakhumudwisa. Amen. Komawa amatenga lamulo lao kuchoka kucha kumwamba. Ana Mungu tenti ya mbeni network yolumikizana pamodzi. Iwo folokoloko ikakwana olo osaimbirana foni na awa mpingo umenewu amakhala atadzuka asamira beni ena alipakona akupende. Chifukwa piko ndi piko ndilolumikiza. Kodi sikumveka zino 8 o'clock wonse nchali chakani afika kale. Amen. Kwa piko ndi piko ndilolumikiza. Amen. Ndipo akamayenda sayenda chobwerera mbuyo ayi, amayang'ana cha chitsogolo. Tiye mbale wanga. Verse number 9. Mapiko wao analumikizana, sizinatembenuka poyenda, chilichonse chinayenda ndi kulunjika kutsogoloko. Verse 10. Mafaniziro a nkhope zawo nkhope ya munthu, ndi izi zinayi zinali nayo nkhope ya mkango pambali ya dzanja lamanja, ndi izi zinayi zinali nayo nkhope ya ng'ombe pambali ya kudzanja lamanzere. Izi zinali nayonso nkhope ya chiwombankhanga. Verse 11. Ndi nkhope zawo ndi mapiko awo zinagawanikana kumutu, chilichonse chinali nawo mapiko awiri. Ndikilalekai pamene bwirani mwambamo verse la mwambamo chabwino. Mafaniziro a nkhope zawo zinali nayo nkhope ya munthu. Amen mpingo. Ndimafuna muyambe kuona maonekedwe ndiakuti ayamba kuyala kuti mmene ndinaonera ineyo chinyama chilichonse chinali ndi maonekedwe a munthu. Ngati pakadakhala kuti Mulungu sanapange pulani ya maonekedwe a munthu, Yesu Kristu ndikubwera monga munthu kukapanga imodzi mwa nkhope zinayi zapachinyamapa, ndiye kuti chipulumuso in the rest of the entire of humanity ndithudi palibe akadapulumuka. Pakadafunika kuti pakhale nkhope ya munthu. Ndiye kuti Yesu Kristu akuti iyeyo anadza ngati munthu kuzafunafuna munthu amene anatayika. Padafunika kuti Ezekieli pazinyamapa pakale nkhope ya munthu imene ikamfikira munthu kuti akapulumuke. Tayenda nyengo ya chipulumuso cha munthu, ndipo imeneyi nkhope imeneyi idapita. Koma ingabwere mu nyengo ya utumiki wathu ngati mpingo sukhala ndi fesi ya munthu, mpingo umenewu ndi wolumala, uyenera kuonesera umunthu. Amen mpingo. Ni nkhope yanji mukuonesana Mungu ndiye munthu ngati. Amen. Ndiye munthu ngati. Akhale wani Mafumu chapter number 1, chapter number 2. Wani Mafumu chapter number 2 kapena 2 Mafumu chapter number 2. Titandizane kuyang'ana. Verse 2. Akuti ba ndimukayite njira ya dziko lonse. Basi wapapeza munthu uyu. Ndi pamene iya ndiwerenga ndi bwino bale wanga verse. Tiye. Ndimukayite njira ya dziko lonse, liba mtima sono muzionese umunthu. Kodi sikumveka zimenezi?
akulankhula mawu amene ndi ndani nanga ndi chani chimenecho? 2 Mafumu 2 Mafumu chapter number 2, 1 Mafumu chapter 2 verse number 1, verse number 2. akulankhula zimenezi ndi ndani? Ndi Solomoni kapena Davide akuuza nda mwana wache Solomoni. Amen. Ufumu utapita kumapeto kuti Davide akupita kokalamba adzimwalira. Amen. Anaitana mwana wache Solomoni ali pa mpando wa chifumu ndi akuti, Davide taona imvi zanga, Davide taona makwinya, Davide taona mphamvu zikupita, palibe chokhalisa ku dziko lapansi. Ngakhale ntakakamira bwanji thupi la munthu lili ndi lifespan yake, limatha. Ulendo wa chibadwidwe cha dziko lapansi ndi wakutha, ndipo mtunda wa ukalamba palibe amene amauyimitsa. Ndaonera brother Peter Mutharika akadakonda akadakhala pa mpando, koma akuyenda ulendo umene nyumba za ndata sizingayimitse. Mamiliyoni ali kunja sangayimitse. Pang'ono ndi pang'ono upresidenti ukumulola up to 2066 anthu adzakhala akumvota, koma thupi silikudikirira mpando, likupita likanyenyeka. Angayesere mabodyguard ndikumanga thupi la Mutharika sizitheka, lokha likungoweyeseka. Masaya kutayikira, nofu wayamba kuthawa fupa. Ndi ulendo osausa wa nthawi ya dziko lino lapansi. Davide akuyitana mwana wache, chimpando chidakali chikhalire. Maboma 8 walanda pa nkhondo, azimayi watenga kupatikiza mkazi wa Uriya. Asungwana wakongola mu Yerusalemu amuzungulira, ali ndi chilichonse. Ngamira zili panja, mahachi ali panja, mabwato ali panja, nyumba zili panja, koma thupi silikulola. Davide hakuti, bwera pano mwana wanga ndikulangize. Verse number 2. Ndili ndi mawu, ndili kumuka ine njira ya dziko lonse, nakampata aka kaya Bill Gates hasadusa pamenepa, nakampata aka anga ntame kulemera hasadusa pamenepa, ndikampata kosausa kali ndi dzina kama chedwa njira ya dziko lonse. Pamenepa kaya uli ndege zosausa. Ndimaona akanema president wa ku America ochedwa Jimmy Carter wangomwalira chaka chathachi. Ana mulungu analali ngobe Jimmy Carter. Chinyama ichi cha Jimmy Carter chinofu chimalendewera chimene chingati chitenje ukalamba umene, koma ndege kuyadi kwake ma private jet alichikhalira. Jimmy Carter sangatenso kukhala chifukwa Bible likuti, bwera pano Davide ndikulangize mwana wanga Solomoni, ndili nkumuka ine njira ya dziko lonse lapansi. Amen. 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 Khala pa mpando apa nuzionese cha umuntu basi. Wawana masomphenya akuti chinyamachi chinali ni nkhope zinayi, koma panali nkhope ya munthu. Kodi nkhope ya munthu ndi iti? Davide akuti, mwana wanga ukhale pa mpando koma uzionesa cha umunthu, chifukwa mwachilengedwe Bible umunthu mukaupeza ku buku la Genesis chapter number 3 pamene akuti tipange munthu mchifanizo cha ife, kutanthauza kuti munthu ayenera kumakhala ngati mulungu ku dziko lapansi. Iye angakwanise kulenga chinthu china tachi. Amen mpingo. Sizoona chifukwa chigawo cha umunthu ndi chimene chizakuuzeni kuti muzikalima osati kungokhala. Chigawo cha munthu chimene chimanena kuti munthu azigwiragwira maganyu osati kungokhala. Ayi, ngakhale kulima mukukanya kukhala kukaitire kuthawa chifukwa gawo la umunthu munalipa. Amen.
mukungopemphera mumvekera kuti mupeza chimanga chichoka ambuye chakudya iya chinyamachi chinali ndi gawo lacha au muntu kuti muntu wake anampanga mchifanizo chake amene atampanga mchifanizo chake anampasa malo Kaini ndabe zilimani muzibweresa za kumunda muzigwira ntchito ameni kodi inuyo ngati munthu pankhope yokhala ngati munthu mukuchitapo chani pogwirisa ntchito umunthu wanu kuthandizira ufumu wa Mulungu kuti uyende bwino amen chifukwa chakuti mwautenga umunthu nkuulowesa ku uzimu ndiye mukufuna uzimu uzipalira chimanga uzimu usikagwira gani iwe uli pa bedi walinyamula baibulo kuyerenga ziyerengani koma tiwonena timamawa papesekeletu nukayikako basi amen mutatha kuwerenga mutataya chigawo cha umunthu pali chichitika chilipo amainda bambo temberani kampingo kakang'ono ngati mungatenge nkhope ya munthu ndikuyichita apply ndichudi anthu azizadabwa anthu azizachoka kutali umazapempha chakudya panopo amen kuti tikuveka zimene mukuti kwakwenjala munthu wa mumpingo wa Mulungu alibe chimanga pitani kuchiuzimu chifukwa gawo lawo la umunthu lili amalima ali ndi munda wa mpingo kuti tikuveka zimene amakolola matumba anyemba mukapeza kukachitika pina kwake zinthu zangozi zazizizi ali ndi ufulu kutenga matumba awo 10 kukapereka chifukwa iwo gawo lawo la umunthu ndilo takataka amen kodi zikumveka zimene iweyo paweka uyenera kuziwa kuti ngati unalandira Yesu Kristu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako uyenera kuonesera gawo lako la umunthu pogwira ntchito amen kodi zikumveka zimene kumagwira cha tizigwira ntchito osati kungogona amen pio kodi zikumveka zimene amen tizitana na Mulungu tizigwira ntchito amen tizadyabe mkute wa gaga siku la Sabata umakoma si uzimu tu gaiwa upiga zuru ndiye ugoni mudyelero si uzimu tu kodi zikumveka tayesa yoyera amen azimayi muzapika ko sima yaja muzasungire Sabata sima yoyera nyemba zogona muzazibirisa muzaone masana bizadi nkute kama wasima yaja nimesabi mama nkute nimesakala pa kodi zikumveka namu chifukwa cha gawo lanu la nkhope ya munthu pamene likulima lisakhala ni mphale kodi zikumveka namu tizizafika mphale za nsima yodya cha mawa makosana musapusisidwe musanamizidwe Sabata kusungira ngaiwa ni chipekeko amen nenele kusenga mpaka hena asiya kupembeza musevesi day gaiwa mama gaiwa wazu tazaeseni kupika yota amen mpingo kodi zikumveka zimene amen nkomwe kodi Sabata amasungira sima nimesema makala mkati kodi mkati umachoka kuchani si George muzitenga kuti ndochi mkati asana mpala sopopera makola pachesi nimesa umunthu ulime sakumva tonto mutolake chichewa ndo anasiya kumva kale titima lima mwamuona pano Izeki waiona nkhope ili ndi munthu amen kodi zikumveka zimene akudziwa kuti chigawo chimenechi ndi chimene chimanyomola mzimu mukapita ku buku la Korinto chapter number 16 kandi 3:16 amanena kuti pakuti kwadi simuziwa kuti inuyo thupi lanu ndi kachisi wa Mulungu amatero amatero mwapeza ka yewerenga mbali uli ndi changuti 1 Korinto chapter 3 verse number 16
Akuti kodi simudziwa kuti muli kachisi wa Mulungu ndi kuti mzimu wa Mulungu wagonera mwa inu. Mwaiva kani mene? Amen. So pano Ezekieli pa chapter wachawerenga chapter number 1 pamene ayamba kuti fotokozera maonekedwe a nkhope atipasa maonekedwe a nkhope yoyamba ndiye Mulungu. Amen mpingo. Kodi zikumveka? Ameneyu ndiye pa buku la Korintoli akumutcha kuti kodi simudziwa kuti thupi lanu ndikachisi. Amen. Thupi yakunena munthu. Kodi zikumveka? Amen. Amen. So pano Davide pomuuza mwana wake Solomoni akuti khala pa mpando nuzionesa cha umuntu. Kodi zikumveka zini? Uzionesa cha umuntu, chifukwa umuntu ndi chifaniso cha Mulungu malingana ndi Genesis chapter number 3. Tiye tipangeza muntu chifaniso cha ifeyo. Kodi zikumveka zini? Amen. Iwe mene ndikukulenga Adamu takhala hapa ndi hapa. Mwamona bitesi. Mwamona karoti. Zikumveka zini? Amen. Amen. Amafuna kupalira. Mwafu. Chifukwa inuyo muzalia zitizo zimene zizi. Zikumveka zimene. Ndakuikisani kuti muzali makucha kunthaka. Amen. Ndiye mwamona anyesi aitamona. Mwamona karoti ndo amene ndiye akupereka mitundu ya zonse akumpasa zimene amapereka kumpasa Adamu zoyambirira sana pereke kumzimu anapereka kwa munthu kuthupi. Amen. Kodi zikumveka zini? Analipasa cha thupi. Ndikulondola kwa mpingo? Analipasa chani? Thupi. Kuti thupi lilandire ndiye mukamamba chilengedwe chonse cha Genesis chija tipange munthu chifanizo chake. Zinthu zonse zabwino za dziko lapansi amampasa munthu amalipasa thupi. Ndiye thupilo Akorinto akubwera kuzalitambasula kuti limene lili ndi kachisi wanda. So pano kachisi wa Mulungu ayenera kukhala ndi zonse. Amen. Kodi zikumveka zini? Kachisi wa Mulungu ali ndi pakhomo. Amen. Ali ndi mawicho. Amen mpingo. Ndi ali ndi cha? Ali ndi denga. Amen mpingo. Kutaka kale cha kachisi. Kachisi wanji oyenda osaona ofoka ndi njati. Aona malemba. Kodi zikumveka zini? Kwa chamama wapempera fili koloko wazuka ukupempera koma ikamafika 6 koloko anamatayi musandinamize pano kachisi uyu mokhala monzimu. Kodi zikumveka? Amakhala atayamba kuitanisa chakudya choyemerera kuthupi. Amen. Amen. Mukangochekesa chifukwa amenewa ni collaboration. Kodi zikumveka? Thupi ndi mzimu zinapanga kolabo. Amen. Pamene chakudya chikuchedwa cha thupi mzimu kati amayamba kunyinyirika. Tapanga ni makani. Amen. Kodi zikumveka zini? Amen. Limaneni thupi mpaka cha mateni 12 koloko gwadani mupemphereso wafili koloko ucha munapanisa 2 hours uyuyu Amwe basi pempero nicho ulendo ambwe basi muliona ambwe Bwana kama wazamira Bible ambwe kifukwa dera kitirisite power yatu goli zunguzeke sana yaleka kugira cha ndikachisi nzimu ya magona muti ndiye msamane paka Bible la chita kunena kuti amena zawononga thupi limene tuti naliko nisacha azanguleka afuna kusala kuti akusira ukwononga thupi ndi ulesi wako chifukwa chakuti iweyo umapemphera kandani. Mulekerera munthu owononga thupi ngati iweyo akulekerera
ambiri akukaulitsidwa tikunena panda kuyenda nyusi wa matako ali patunda akwakaulisa chifukwa cha ulesi osati umphawi koma cha osakumva tu munthu umphawi ndi ulesi ndizofanana indeka ya ulesi tikunena sono Bible likuti azakuonongani ndikukuwuzani zoona pali tchimo limene ambiri samaliona amaganiza kuti mmene anayamba kupemphera basi ndi automatic mapeto ake akuzunza kachisi mokhala monzi. Amen. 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 Inu mukuziwa kuti kachisi nthawi zinozo anafunika mumpase khala basola mukuziwa folokolokotu kachisi akufuna cha mwamana chifukwa simunalime. Kweli zikumveka zoni simunazale ngakhale wambeseni soya wammanja simunaka kutambira kusabata lolo kusata vula ikugwa kuzathavira kuno bosa kaza kunanizira sabata. Kweli zikumveka zoni. Amen. Lero mwapambana silero ndika sabata koma mama mupita mukhala mukuyesa koma tuyo uyu akunena kuti nacha moyo chi kuti chioneke uniki chimveseseke chinali ni nkhope ya. Amen. Amen. Kodi ndikumveka ino. Amen. Amen. Number 2 ndilekezera pamene pa chifukwa nthawi yathu. Amen. Chinali ni nkhope ya chiwombankhanga. Kodi zikumveka nani? Amen. Chiwombankhanga ndi kaswiri wa vision amaona patali masomphenya. Amen. Awa watu ngatakusauka chifukwa nkhope ya chiwombankhanga palibe imene ili able to see far kumene thupi silingakafika. Amen mpingo. Amen. Ali pano koma akuona kutali kwambiri. Ndikuti lero ndithuye kazi ndimene ngakwanise kumalima ni manjanga koma chaka chamawa chimanga cha trekasi chawaniyeka chizandikwana kudya ine ndi ananga koma chawaniyeka ndizagulisa ndikuti chimanga chimene ndizagulisa chawaniyeka chizandipasa antchito anga awiri ndikuti ndidzalima 4 acres nkhope koma ya chiwombankhanga chifukwa chiwombankhanga chili ndi vision chimayang'ana patali. Amen. Mpingo wakanja masomphenya. Amen. Watu wangu. Mpingo wakanja masomphenya. Musa ukawi ndikukuza ngati ndikubisire muchakachita kopo after all pasukulu kuli pano mulibe ndakale masomphenya ata sukulu ino ndiyani ndipano ndipano pano kwani nimesa palo majamu manyoza kuzilomba sindi ayakapa amamvatu wakumva heduko kuti chindi chilombe aenda kuziwa tumukwatu kana kuti iwo ndicha mukhala siku limene asangoti musalowe pano masomphenya amene mulibewa nkhope ya chiwombankhanga mwachosai muzakasonkhana pali mapemphero chifukwa nkhope ya chiwombankhanga anthu alibe. Chikhristu mumayenera kukhala ni nkhope yacha chimene chimakhala ndi vision kuona kutsogolo kuti thupi silingakafikire masomphenya makafika. Amen. Amen mpingo. Anadziwa kuti chigawo cha munthu ayi sichingakaone ndiye ndiyikirire chigawo cha chiwombankhanga kuti chisita kukwanisa kuda kuona ndiye chiwombankhanga ndi masomphenya chimayang'ana masomphenya tali zonse chikamayang'ana ndi masomphenya akangozuka mamawa ndi tali zonse ndi masomphenya basi. Kweli zikumveka zinthu. Amen. Zikumveka kweli akangomva yaya kwe ndokuda kupeta ntesa kale kutokosusubira ndimpewe yachi koma ikale kalipano
Masomphenya umabereka ungati umabereka uwirani tizale icho yobereka unai masomphenya kodi sikumveka zinthu. Amen. Amen. Chiwomba nkhanga ndi chimene chimayenera kunyamula mpingo ana Mulungu. Ife sitinayikizidwe kukhala zipukwani, kukhala mbatama m'dziko ili. Yehova anatikira kuthekera kwa munthu. We are able to work ndi manja athu. Number 2, anatikira masomphenya kuti tikoza kumaona vision ya kutsogolo tizakhala ndani. Amen. Kodi sikumveka zimene? Amen. Hapa mulipe koma mukumva kuti mashoplight zakudya zikhala zokhazoka za GMO. Masomphenya ali wose mulibe, ndiye mukupanga chani? Kana mu mene mukumva kuti basi chinangwa chose chikupita kuchiteze akukachisintha kuti chinangwa chizikhala cha 60 days komanso chizikhala cha chikulu akuchisintha. Iweyo kupanga cha mene mukumva kuti ayayi zakudya basi misikaseka tizidya m'mashopu, iniyo mukupanga cha mulibe ngakhale masomphenya antunduli wose mbatama tango kada sili mbumbuna. Koma tikumva kuti dziko likutani ndi unamangati dziko likusukoneka ife kupanga ya nkhope yachiwomba nkhanga mwayichosa iniyo mwangugwira kuti mzimu. Mulimve Bible kuti koma iwo amene azandipembeza ine mzimu, akunena mzimu choonadi. Kodi ndikumveka ine? Amenewo ali able kulowa kumwamba. Tsopano mpingo wa Mulungu ngati nkhope yachiwomba nkhanga iyi ichoke pa mpingo pamene tikupita kumapeto anthawi ya pansi pano, simunalina chimanga chanu cha makolocho, simukuchulukisa ndakhale mpang'ono pomwe lokolo mwachulukisa. Komanso ndikati kuchulukisa kuti mukhale ni mbewu ya lokolo ndikutanthauza kuti muli ndi polima ndi mudamo muli nawo. Mwaitawa minda ya changu yanu zajira za changu yanu mazitawa kutawira tauni muna kutawira kuchalichi. Mwera kuchalichi kuti muzapanga kuchalichi. Muzi yarenga Bible basi. Muka yarenga Bible simufuna kudya. David mwana wanga Solomon kala pampando nuzionese cha umuntu chifukwa ine ndilikumuka njira ya dziko lonse. Amen. Amen. Uzimu ndiye ndimuni ane amene mwaberekawo mukwayalira maziko anji kuti pamene tikupita kutsogolo kwa teknoloji ananu azasunge uzimu wawo kuchokera kuzimene inu munayala maziko muchita cha kodi sikumveka sini? Mwamuphunzitsa mwana wanu mmene chimanga cha lokolo mumasungire kuti timachisenda ndi kumanga ndi kupachika kumwamba pasi pa nkumaotha moto. Mwamuphunzitsa kuti kautsika chaka kamapita mwamba wakwana akiteli. Mwamuuza mwana nkhope yachiwomba nkhanga ili kuti azibambo inu ukaya mutu wa baja ni mamuna umutu wacha utio wakata masomphenya apa mukudali na swayaya akagulisa toba yoli pera kuwerenga Bible adali njuba kuwerenga Bible. Yes mkaza alikokulisa toba uli Yesaya apa moyo nimesainuya mpita mkabila nchito. Ana kuuza kuti kupempera ndi ulesi ndani. Ana kuuza kuti kupempera ndi ulova ndani. Ana kuuza kuti kupempera ndi kugona ndani. Ana kuuza ndani. Kodi sikumveka namu? Amen mpingo. Amen. Amen. Kodi nutosefe pano titangozuka mene tililimu basi fuashe kwe
ila sate mabana tipase kufuna polio musake Mungu alini ngapa isa zungeko tufuna jani watu tufuna minga tufuna kibio iniyo wanieka tweka zanga kupasiko kandi 60,000 ndepaeka mungaipa nge mawa zanga ndikufusa iniyo mungaipa nge mawa zanga wochepa ikamata wani yao 60,000 mwata mukupita pele pogwelera iniyo mukabwela ndi 300 believe me siku limosi po wanieka iniyo kamata wanieka meka churukira ndi nzera wasafiso nzera 5 sita churukana kwa hizo mveka masompenya chomba nkanda kuchimene amen mpingo wa chuzimbi sukudali na tachi 10 chifukongu ndi masompenya na tachi 10 sichikubwera chichokera kuti tachi 10 chimatuluka munchito zimene munthu akugwira songa lisini kugwira nchito mukungo pempe palibe verse limene limabereka tachi 10 limene limabereka ndalama ayi kulibe verse kulibe verse limene ukaliwerenga liberesa makobi mtumba kulibe until you work hard mpaka mutakala ndi masompenya amen mpingo kwa hizo mveka zimene ndizimene akuziona Ezekiel pansinje wa Kebala akuti ndinaziona za moyonse zinali ni nkhope ya munthu komanso nkhope ya chiwomba nkhanga amen nkhope number 3 inali nkhope ya mkango amen mpingo amen chikuyimira kulimba mtima achinyama chimenechi komanso mphamvu kuti chikoza kubangula pakati pa dziko lapansi ndi kukhala phe amen dziko ndi kukhala phe amen mpingo kodi zikumveka zimene amen this ziko ndi ziko is the fittest of the survivor dziko lake ndili ngati munthu sangachite makani kuchita nalo makani dziko limene Bible likuti pakuti ufumu wa Mulungu amene adzaupeza ndi amene adzaukwatula kwa mandija kodi niumveka hivi ndio kuti pakufunika nkhope ya mkango fa munthu akufunika mphamvu amen kodi niumveka zimene amen anyamata akabangula kuchusimbi 25 yonse kuchita mantha kuti koma chikhulupiriro chili pasija sichamasula amen kodi niumveka zimene ndachanyala mphamvu yako muliro with authority amen mukudziwa kuti ana Mulungu tinadasuta ulamuliro kuyimira mkati sitikuyenera kumangolamulidwa koma tizikhala nawo cha ulamuliro wathu kwati zikumveka zimene amen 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 mutipusisa ngati akayembekezera mwezi wa nambala 9 tatumiza kunkhalango ife zozaza mkutu sitifuna amen amen mwana wafa mtu azikakhalira kuberekesa kazanga iyo wa nambala 8 pitani kunkhalango chikwatili ndi Mulungu amene amaswesa nyama zakutchire koma zimenezo muyenera kukhala ndi maganizo amkango amen kodi kumveka zimene amen hakuti palibe amene angakuopsezeni ndi chikhulupiriro chimene mwagwira koma inuyo muzaopseza zikhulupiriro zake amen kodi kumveka zimene amen amen nachedwa tsiku limenelo ndenda ndingolowa nawo machali chichi ndenda lowa ndakhala potero pope basi yayamba nthawi ya mafuso amen afusa ayakaya inekela kuna chote ale madai tayari mulimbia ndio mulimbia abiyesa mbikango tu ndalikwila yapo ndayamba kulita mbasula pa makosana nene ni mafika 5 minutes mchali chimo atizi amena mveka ndi mazipi anthu kuyamba kutenga mabuku kwa kale kuyanga nakulizo lembe ndikuyanga ndamaliza abusa anali kusogolowa kuti ai achimene simuna ndani simuna malize tapidilizani ndio kuti mbele nimafika mteni minisi mkali
wayamba kudya chikhulupiriro cha mpingocho ndachimeza chose pya ndachipondaponda chili pansi pa mapazi ake. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Amen. Ili ndinokukhala nayo nkhope yacha yakukhala. Amen. Kodi zikumveka namwe? Mukhale ni nkhope yacha yakukhala. Kungofika pamaliro. Amen. Kuti pamaliro ndasisipi ndiye molo wa nyumba chama filifolo mujama foka achende chama. Kodi zikumveka zimene? Amen. Afoka inu nayo ni nyimbo iwaje sana yawe Jesus. Inu yanu ni nyimbo za Kristo mmoja. Ifakule Kristo ni nyimbo bangulani meni mmoja. Bangulani likango kai uli ni mataka. Azimvera upainyaka chikhulupiriro nyumba muchani mukuveka Kristo. Amen. Omapanga dominate wherever kumene wapita mkango omapanga dominate. Amen pia. Kodi zimveka zimwe? Ali ni nkhope yacha ya mkango. Alibe chili chose asibale awanalemera amalume anga ndalama koma iwo akapita kumuti samapanga chifukwa chakuti azimona wali ndalama anapeza mabanja kudambiro ayo. Iye amapanga dominate ndi chikhulupiriro chake mpaka na kumene kwako sati na mafuta. Amen. Mundiyo. Amen. Amen. Agnes tu wabwera alipo mpano ndiozi musatile loiko fokulingani ni ngango kalima panga dominate mpaka na pola kusika ukala upanda loiko. So Agnes ndi ngango alini nkhope yacha ya ngango kamnyamboko kaenera kusintha pena pache ngati represented akuchika ndi inglero amene uli ni nkhope yacha. The moment uli pamene papa china chake chimenera kuta chienera kusintha chifukwa uli ni nkhope yacha ya ngango. Amen. Amen. Kodi zikumveka namu? Amen. Tili limodzi kodi namu? Amen. Ndikatundu wanji amene mukukwanisa kunyamula pakuti ambiri munayamba kunyamula ndipo munasiya chifukwa nkhope ya ng'ombe palibe pa chitunzithunzi cha Chikhristu chake. Amen. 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 Kufika mpaka na nthawi zino mudakali kachisi mukulirira mphamvu za ng'ombe zimene mungakwanisa kunyamula chinthu koma usatopa. Amen pia. Amen pia. Ndiliti munatembenuka mtima lija nanga ndiliti munachoka kucha kuzemba kusonkhana pakuti ambiri ndikukuona ni kuti Mungu amuliacha mudakalipo nkhope yacha mmene mukukwanisa kunyamula munthu amafunika azikhala ndi mphamvu pochita zinthu. Amen. Osazipanga mwaulesi kuimba komweko zimamveka nkhope ya ng'ombe palibe baba mmene akuyimbira mofoka mosonyeza kuti sanadye. Amen pia. Ana Mulungu mukaona masomphenya otere chonchi inu ana Mulungu mukuti bwanji? Amen. Mmene mwaona masomphenya awawa ana Mulungu mukuti bwanji? Amen. Nane ndikuti ameni mpaka tsiku limenelo. Amen. Amen.